grande, creo que nada más tiene un gran beneficio sobre la otra porque es muy barata y hace muchísimos años. Lo que cuesta también es bastante barata comparada a varias de el rating de disparo es muy rápido. El precio, el daño y la capacidad de poder disparar dos balas como al mismo tiempo. Bagre, você mata com um tiro no peito, basicamente 140, o cara pode estar de colete ou embora com um tiro no peito, parece a Marshall e é uma Marshall mais roubada. So my experience using the new weapon, while it was honestly good, it's definitely gonna change rank a little bit and how people think about the game. Se você comprar Outlaw, você vai matar muito. Tenho toda a certeza do mundo. Ainda mais porque tem muita pessoa que tá só comprando colete 1. Overall, I think it's a cool addition for my and I like it.